Nzira mumbona nk'uko umenga ndi umu escroc. Ubu hoho bigiye kuja habona. Nguyu papa wanje wa nyawe, nguyu. Urubanza ruraza. Inde? Jewe? Uyu ni papa wanje. Ubu nze navuga bize kugenda neza. Mwami. Ugize gute? Ewe, aha musigaye mwakinira filime. Uyu mudamu uvuze gute, madamu? Nihenze muri Oscar. Ni wowe na Reka tuvugane gato, ngo tubaze. Ewe bijya numvise n'ibyo byanjye. Oscar, izina Oscar rikwiye hehe? Narikuye. Eh. Bivuze ko utanyibuka. Jewe ntabwo nkwibuka vraiment. Vyiyumvire neza. Wewe? Jewe nyene. Canke wasaze? Ndakubaza ahubwo nyishura kari unyishure witonze, izina Oscar warikuye hehe? Oscar, sindi umufungamitwe, sindi n'umusazi. Ahubwo Sinakuyovyeko. Uri umutekamutwe nyine, ushaka kumara amazi imbere y'umuryango Niyumvire unyubaha. neza, ashobora kuntora. Uyu muryango uranyu- Ubu nyene aragaze kunyibagira. Uyu muryango uranyubaha, nta mpamvu yo kumara amazi. Bakubaha. Oscar, Oscar. Iyubahe rero nanje unyibuke. Ewe, adashaka kubaza kandi neza unyishure witonze, izina Oscar wari kuyehe? Jewe ndazi ko izina Oscar muri iki gihugu cy'u Burundi nta n'umurizi. Wewe wari kuyehe? Je izina Oscar ndaryibuka. Sinshobora kuryibagira ko twagiranye ibihe vyiza je nawe. Harya ngo ni Nera? Nera, mbereye umukobwa wa mbere untunguye. Ntabwo nari niyumvira ko umukobwa ukora mu ihoteli iyo bisugi. Hewe, wakuriye hehe? Okay, kandi ntabwo wigeze umbaza mbe amazina ngira yazi? Ya. Okay, hama uko byagenda kose wararanye n'umuntu w'umugabo. Naje ngaha muri misiyo z'akazi, ariko urampaye ibyishimo ntabona uko nkubwira. Kubw'iyo mpamvu ndagusabye kandi utekane, wiyumve amahoro, wumve ko wabaye umugore wa Oscar. Je ku mazina banyita Oscar, ariko ndumva byandengeye, umukobwa nkawe ukora mu hoteli isugi. Erega habona nabaye ibisebe gusa, sinzi ko nza kubasha kwambara. Bo hama umwanya n'umwanya ndafise gusubira Amerika. Burya umwanya wanje urimo urahera, umwanya nari mfise ngaho urarangiye. Kumenga ntimuryohewe? Hama ndaza guha nimero za telefone nkoresha ngaha mu Burundi. Umwanya n'umwanya urafise kugira usohotse hanze ukaronka nk'akantu kamvugisha canke nanje nkagukenera. Tugume tuyaga kuko twamaze kuba umuntu umwe. Sasa none ega nja numva muri biravuga ko umugore wa mbere nyine muhu yari isugi, ari we wawe. Ubu uri umudamu wanje. Ndagusabye uze wirinde vraiment. Nubwo byoshika nkasubira Amerika, je nzogaruka ngaruwe nawe, kandi uzorinda isezerano, sinzi asanga waradekoni. So bisous rero. Chéri. Fate ko yagiye. Ni mu nzu zose. Ushinzwe mbwira uko naye. Telefone irazimije. Ndamara n'ukuri yo. Wambaye iwanjye. Si uyu munsi ufashwe. Oscar umuhimbi. Oh man, si. Ngukunda. Nibyo wasezeraniye byose ni kuko Imana yibaye futi. Mana fasha. None wewe ushatse kumbwira ko uri Oronera? Oh my God. Oscar, ukamemubwira ukagenda utansezeye. Wanyijeje ibitangaza. Usigira inda mu nda, akazi karahera, ndahangayika n'umwana mu nda. Oronera. Waramemukiye. Mbabarira, nanjye si jewe. Oronera, inimero wampaye za telefoni zarantakaranye. Nanjye kugera ku isaha nicara nkiyumvira ati uyu muntu twagiranye byiza byarangiye gute? None Oronera, nkubaze akantu gatoya. None bishatse kuvuga ko jewe ni jewe se wa Anje? Cane. None kugira Anje aze kuba muri uru rugo byagenze gute? Ni birebire. Ni birebire cane. Oronera, pole sana. Umviriza. Fasha. Ugende wabwiye kuri se wanje. Ngerageze kureba umwana wanje. Ndabigusabye basi. Umbere umugabo rimwe ryonyine rizima. Nzovuga ati yaramfashije basi iki. Ndakwinginze. Okay. Oronera. Byihoze tugende. Umviriza. Ndakwinginze ufashe. Oronera. Ujya mwana yaramvunye. Oronera, reka ndagufashe tugerageze, gusa ntabwo hari ukuri numva kumwe na kumwe ntatahuye gusa. Nzobitaho. Reka tugerageze utore umwana, ibindi tuze kubivugana mu nyuma, si sawa? Ngaho mutubwire ibyo muvuye kuyaga twumve. Nababwire, babwire Pange, babwire. Abe, ibyo uwo mudamu babwiye ni ukuri. Ibyo babwira ni ukuri. Aho rero muvuye iyo muva mupfundikanya ibyo mupfundikanya ngo ukuri ni ukwaye. Abe, ndibaza wari umuntu w'umugabo ninkubwira urantahura. Uwo mudamu ubwa mbere mva Amerika, nashikiye iwabo mu ihoteli aho yakora. Biza kurangira mu ijoro nyine murabyumva nawe, twarahuye kabisa turishimisha. Kira noneho twamaranye iminsi 3, sinatevye ngaha, byabaye ngombwa ko nca nsubirayo, ariko nimero yampaye za telefone zaje kuntakarana, turaburana, sinongeye kumuronka. Aha rero naho ntaraba uwo mudamu yabaye munini, ubwa mbere umukobwa mutoyi w'ibiro nka 50, birantangaje cyane numvise avuze Oscar. Niyo mpamvu mubonye ko nyine bumaramare buramfasha, ariko mumbabarire ibintu yavuze ni ukuri, je ndi papa wanje. Hewe, mu byo wibagira n'ico ukibagiye, sinshobora kuba umwana w'iwanje asore. Umvashe, je nibaza ko tutoguma duterana amajambo, ntaco bifasha. Mu iterambere ryaraje, kwa muganga barapima bagatora papa w'umwana wa nyawe. Je mbona twoja kwa muganga, hanyuma tugakora ama examen, bakatwereka papa w'umwana uwo ari we. Tutiriwe turaterana amajambo, ntaco bidufasha. Uvuze neza cyane, kugira uwo mudamu tumumare ishavu riri ku mutima, tujye kwa muganga ukuri bakugaragaze, hama buri umwe wese wumve ko atuje mu mutima. Kandi kabisa mumbabarire, ibintu birandengeye nanje. Junior niwe Oscar? Sinabyumva neza. Ariko je, Osikari yoba ari wa muhungu wa kera, umwe washakisha wabuze? Ariko se oya, Junior Osikari, urazi Junior amanyanga yatugiriye, uburyarya bwose yakoze kugira ngo akore ibishoboka byose. Sha, aya uyu muhungu ni manyanga pe. Ariko rero reka turindire inyishu yo kwa muganga ejo, tuze turabe ikivamo umubyeyi wa nyawe wanje. Ariko se ndagoye, ndagarutse naho urabona amanyanga yose yadukoresheje, akatwigiraho indyarya. Ubu se kwa muganga yaramuka akoze bwa buryarya, kandi twaba tubihombeyemo kandi. Sha, ujya mugabo nta n'uwo mwizera, kuko sha ni manyanga, kandi afise amanyanga menshi, tumaze kubibona. Ariko ntugire ikibazo ku byo kwa muganga. Sinzo kwemera ko tuja kwa muganga ariho hose. Ndafise umuganga w'umugenzi wanje w'umwizigigwa, nzomujana aho nyine kugira bari badupima ukuri azozana tuzobe tukwizeye 100%. Bajya abantu ntawe upfa kubizera 100%. Icyo kintu nicyo aho ubundi yo badukorera. Mumeze neza? Okay. Nk'uko mwari mwatwituye kugira ngo tubakorere ibipimo. Okay, witwa Junior? Okay, nk'uko bisanzwe dusanzwe gukora ibipimo by'abatwituye bose, twasanze yuko ijya ADN mwariko murakoresha, twasanze yuko 99% ari umwana wuje amaraso na Junior. Sinzi ni Junior akorera rero. Icyo nakubwiye. Rero okay. Dr. Sawa. Murakoze. Nibaza ko twabituye nk'abaganga twizeye, usanzwe uri umugenzi. Nabituye nizeye ko ushobora kubikora neza biciye mu muco. Ubwo nyene turavyakiriye. Uko mutubaye. Ubwo nyene turakiriye inyishu nziza muduhaye, nuko nyene nta kundi. Okay, ni byiza, uri umugenzi, ndabizi ko uri inshuti kandi bikomeye cyane, ariko akarangamutima k'abaganga twe twahawe si ako kurenganya. Dutegerezwa gutanga ukuri abatwitura no kubavura, si kubasambura. Nibaza yuko ntoja kubiri n'akarangamutima k'umuvuzi. Nibaza rero yuko ibisigaye mugende mubyuzuze, mubiganire nk'abantu b'abagenzi. Munakoze, reka ntange résultat ku bandi bagwayi. Dr. Merci beaucoup. Okay, namwe murakoze. Sawa sawa. Yesu. Ntabwo Imana ishobora kugira. Hama chérie. Ndashiri wawe. Buriya ntuhinduka. Nindike ko wampinduye. Noneho hoho wibuka ko dogita yemeje ko ndi papa wanje? Wamaze. Ariko reka kundusha uburakari, ikosa si iry'iwanje. Nijyande? Nkuko nabikubwiye, nimero za telefone zarantakaranye. Inyuma yo kunanga hangayika je nyine ninda munda. Ubu harazi chéri, chéri, chéri. Ariko ndakuru- Uramfashe. ndakuru- Wamaze rero. Ariko ndakuru, uyu mwana arabonetse, kandi ibyo washaka niryo shimwe ryawe. Si wose uwawe ko yabonetse. Okay. Sawa rero. Nimba reka. Ariko ivyo vyibagire, kurya wanyibagiye ni nimero gata n'ubute. Ariko kuki utaba umuntu? Hano ikintu nakubaza, urabona Abel uko biri kose nawe ntasigaye yishimye. Njye ndabona bitari byiza ko tumusiga harya, kuko ndazi ububabare bwo ko wumva umwana wawe warukunze agiye kukuva mu maboko. Nk'ubu ugiye twabigira gute? Dusubire inyuma tumurabe vraiment. Umva, nja kumuheka ndamushaka umugongo ni Oya. yanje none. Njye mbona byiza twamutora. Kuko kubera iki? Yamaze iki? Azi ukuntu yamangayisha urya mugabo. Ariko wibuke yareze yanje kurinda ageze ngaha, urumva nawe kwishimye, si uwo gusiga harya. Njye numviye ko dukoze ikosa, dusubire inyuma tumurabe vraiment. Urazi wo kuri ikigabo c'ikibwa. Hinga. Kandi kuva na kera nuranahinduka, nuraba umugabo muzima. Wewe, je ngiye gutora umwana wanje, nta n'ikindi nkeneye, urumva? Uvuze kujya ndi ikibwa? Uri kibwa ko gisumba ibibwa bimwe tubona bigenda birakuga. Eh? Mama yake na mama. Nakwisabye. Umva ngo dodo. Wewe twahana. Ariko reka kuvuga mu rugo. We ah. Kenza gakinga. Kubahana. Yambo mabosha. Tuje kurondera Anje, arahari? Murondera hirya. Ndamurondera n'amakuru ufise we, mbega amakuru aragushikira? Egegwa utanga amakuru nawe nyine komeza uko. Egegwa ngamubwira inkuru. Mama anje. Ibyo umudamu akubwira nibyo. Tuvuye kwa dogita gutora za nyishu. Ukuvuga dogita yemeje ko Anje ari uwanje. Kandi namubyaranye na Oronera. Ni story ndefu, ariko byiza muhe umwana tugende kandi wabukoze. Ariko mfate umwana nyine ndamubahereze, mwebwe nabizera gute? Mfate umwana ndamubahereze nyine uko nguko, nta n'ikintu kibinyemeza mbona hano, n'umugabo sinzi yamumusize. Sinabyaye papuro ariko. Mama. Ehe, aranaje nakubwira. Niko mwarimu. Ngo nimbaho umwana ngo bamutware. Ah, okay. Sinari bwakubwire. Mu bisanzwe jewe tuvuye kwa muganga, nabaje inyuma ko baciye bansiga. Dogiteri yemeje neza ko ujya mwana Ange ari umwana w'uyu n'uyu. ADN nivyo yemeje. Rero kubw'ibyo birakwiye gutahura, ariko nta kundi, nimba hari reka tumubahe bamujane. Mama anje, nibyo kutabyumva, za nanjye tugenda ahubwo. Akira umutware. Gusa nyine birababaje, ariko nta Ange, ubu niwe mama wawe, ubu ni papa wawe. Twe tuzosubira, sibyo? Nta n'impuzu ziyo mujana. Tuzogura izindi, bye. Kugira mujane tuzakuraba hanyuma, sibyo? Musezerane, bye. Hama musigare kandi mukomere. Ubwo nyine muramutwaye gutyo, we mumpereze basi mbanze musezere. Oya, ivyihoze, reka ja mu nzu, ivyihoze birahera, birahera. Ivyihoze birahera. Ngo nturyame. Aho batwariye Anje, umenga ubuzima bwanjye burahagaze pe. Umva, umenga nta n'ikintu na kimwe Bo, tutajya gufata. Biratahuritse kubona umwana wareze akagera mu bigero nka bijya bakamutwara. Biratahuritse, ariko mu buzima no kwiga kwakira ibintu byose. Igikuru ikinezereje ni uko wibungenze, uribungenze aho ukera turaronka umwana wacu, usubire ube mama w'umwana. Eh? Ahubwo jewe ikindaje ishinga si ikindi, ni urya mugabo Junior yahindutse akitwa Oscar. Ndiko ndibaza ko hoba harimo ibindi bintu byinyegeje inyuma. Urya mugabo Junior sinigera ndamwizeye, ivyo nivyo bimpangayikishije cane. Reka guhangayika chéri, ba Oscar ngaha ni benshi. Igihugu cyuzuyemo ba Oscar benshi. Reka rero ibyo ntibiguhangayikishe rwose. Bireke kumpangayikisha ngo ba Oscar baruzuye, baruzuye nyine. Nimba buzuye, nicyo kibazo ngira. Huh? Hamwe yoba ari Oscar wa kera, ni gute akeneye kuza muri uru rugo yoca muri ziriya nzira, akankorera ibibi byose nkabijya kugira nshikire? None chéri, nta hantu mwaba mwarayagiye na Junior ukamubwira ibyerekeranye na Oscar? Burya niwe usanga ariyo mpamvu akomeza kugira ngo atwinjirire neza na neza, agarukane bwa bu escroc nyene. Sha oya, je ibintu bya Oscar nta hantu namwe nigira ndabivuga, uretse wowe nyine nabibwiye, nta wundi muntu abizi. Rero gerageza uburyo bwose urondera izo mpapuro, kuko hamwe twobona Oscar agarutse tukabura ibyo tumuhereza, twabigiye gufatamo gute? Sha ivyo vyo nivyo, reka nkoresha ingufu zose ndondere birya bipapuro ndabironke, kuko nkamwe Oscar wa nyawe nusanga akiriho akagaruka, ivyo bibazo asanze ntafise ziriya mpapuro. Umva rero musore. Ego boss. Ubwa mbere naguhaye i deal ikora neza, urabyumva? Ego. Ngiye kuguha iyindi deal igira kabiri, kandi uyinkorere neza kabisa ku buryo nshima. Ego. Ka gakobwa Bera kaguma kanzengereza, ubu je ndagakeneye, ukanzanire ngaha, kandi umuzana ari muzima, ntumujye ugwara. Niwe umenya système zose ukoresha. Ivyo ni ibisanzwe cyane, boss. Ugende umunzanire ari muzima, ndamubone ngaha, nije nza kumenya ico nikorera. Si sawa? Yego, nta ngorane, ariko nari mfise igitekerezo. Ubwa mbere njewe harangoye cyane, hari ahantu hari security ikwiye cyane, ariko niyumvira hamwe umuntu akoresheje telefone, ko nimero yanjye atayazi, ntivyogira ikimaze gusumba? Aha, ivyo vyobasaba kanda nimero ziwe. Ukoresheje telefone ushobora kumuhenda, umuhende ko mwiganye, canke uje uva nk'iburaya. Urazi abakobwa bo mu Burundi barashiduka bumvise umusore avuye iburaya. Aca aza ariruka iyi segonda nyene. Kameme. Zandaguye nimero ziwe. Ewa, mubwire uko uba hanze. Nciyemo. Allô Bella. Hey! Mbega uba waramenye Omega Shop? Omega Shop wibaza ngo ni iki? Omega Shop yaje kubabera inyishu y'ibibazo byanyu. Umviriza, tubafitiye amavuta meza 15 14 aja muri diesel, mu makamyo, mbere n'ahandi. Tubafitiye amabateri y'ubwoko bwose kandi akomeye aramba. Akabijya rero, ibyo byose iyo umaze kubigura tubigusanze aho uherereye, kandi tukabikwambikira ku modoka ku buntu. Si ibyo gusa, turabafitiye otan par 13 par 14 kandi ameze neza cyane. Dusanzwe dufise keya, twakira abakiriya neza. Wifuza kumenya aho Mega Shop iherereye naho si ahandi, iherereye imbere ya banki Ikode, niho uzobona Omega Shop. Mbere ubajije ati kwa Yamuremye Gerard, baca bakwereka, bose barahazi. Hari n'icyapa cyanditse ko Omega Shop. Ushobora kuturondera kuri nimero ikurikira: 68 21 51 41, 68 21 51 41. Hamagara kuri iyo nimero uciye kuri WhatsApp cyangwa kuri ya page isanzwe, ushobora kuturonka byoroshe. Omega Shop ni inyishu y'ibibazo byanyu.